Mejuah-juah man bandu kam kerina warga GBKP i japa pe kam ringan. Seh ka paksana kita i bas sermon perpulungen jabu-jabu, tanggal 21 seh 27 Agustus 2022. Man bandu si ersikap mabai sermon, teman-teman kami pandita, pertua diaken, ntah pe kam perpulungen GBKP si rumahndu jadi inganta pulung minggu enda, berikut ipesikap kami piga-piga cataten kerna sermon perpulungen jabu-jabunta. Mari dage sibuka Pustaka Si Badianta, si ibuat i bas Ester 4 ayat 12 seh 17, alu tema perpulungen jabu-jabunta, Iangkat Guna Nampati. Mari kekelengen Tuhan siogeken radu ras. Ester 4 ayat 12 seh 17, bagenda nina katana. Kenca ialoken Mordekai kata Ester enda ndai, itenahkenna ka mulihken kata pertenget enda nina, "Ola iarapkenndu maka kam sikapen asangken kalak Jahudi si deban, erkiteken kam ringan i bas istana. Adi sinik pe kam i bas paksa-paksa si bagenda, ugapa pe reh nge penampat man kalak Jahudi tah i ja nari gia. Janah kalak Jahudi e la banci lang selamat nge. Tapi kam ugapa pe mate, janah keluarga si itadingken bapandu imasapken. Banci jadi guna nampati bangsandu nge maka kam enggo iangkat jadi kemberahen." E maka itenahken Ester perkatan enda man Mordekai, "To pepulunglah kerina kalak Jahudi si lit i kota Susan enda. Ertoto dingen erpuasalah kam kerina guna aku. Ola kai pe pan tah inemndu 3 wari 3 berngi dekahna. Aku ras suruh-suruhenku si diberu pe bage ka ibahan kami. Kenca bage lawes aku ndahi raja, aminna gia e ngelanggar aturen. Adi terpaksa kin aku mate guna si e, mate pe labo dalih." Kenca bage lawes Mordekai, jenari ibahanna kai si ikataken Ester ndai. Seh i jenda pengogen kata Dibata. Jadi, kekelengen Tuhan, guna meteh alu payo cerita Ester i bas bahan perpulungen jabu-jabunta enda, la banci lang ula kita terlepas i bas empat karakter, ntah pe empat tokoh sentral kitab Ester. E me si pemena Ester sendiri, si peduaken e me Mordekai, si peteluken Haman, jenari maka Raja Ahasiweros. Jadi, sibenaken lebe tentu arah latar belakang kisah Ester enda. Jadi, latar belakang situasi asum si e, e me kalak Jahudi, bangsa pilihen Dibata e, paksana i bas pembuangen, enda lebe situasina. I teruh penjajahan Babilon si kedungenna italuken Persia. Janah i bas aturen penjajah si mbaru, kenca Persia si erkuasa, kalak Israel si atena mulihken ku Jerusalem ibereken kesempaten. Jadi lit aturen si mbaru si berpihak man kalak Israel. Jadi kalak Jahudi si atena mulih ku Jerusalem ibereken kesempaten. Saja tentu lit ka nge kalak Jahudi si pilihna tading i Persia, erkiteken enggo betah ia je, enggo nyaman, enggo erjabu, enggo majekken rumah i kuta Susan. Tentu ia tetap tading i je. Ikut pe si tading i je e me kari keluarga si Mordekai, bage pe Ester. Jadi kalak enda nggeluh sebagai minoritas i jantung pemerintahen Kekaisaran Persia. Enda me ia lebe latar belakang bahanta enda. Tentu sebagai sekalak diberu si melumang ka, Ester enda nggeluh sisada i tengah-tengah komunitas si minoritas enda. Ester labo tokoh si menonjol i mata kalak Jahudi i pembuangen asum si e. Sebagai anak melumang la lit si njamin geluhna. Ia justru iselamatken turangna sembuyak bapana si tergelar Mordekai, si kedungenna berperan sebagai orang tuana. Jadi Mordekai enda turangna sembuyak bapa, tapi ban mekuah atena Ester enda, iasuhina me Ester enda kitik-kitikna nari desken anakna sendiri. Si peempatken, kedungenna, kam ituriken adina i bas bahanta enda, ituriken cerita awal, adi sioge bagin si pemena kitab Ester enda, ceritakenna jenda kitik ukur raja nandangi kemberahenna Wasti. Erkiteken da kam Wasti enda mejile, janah ibahan raja sada pesta, nterem je pemimpin-pemimpin reh, ate raja ipamerkenna kinijilen kemberahenna ntah pe permainsurina si Wasti enda man jelma si nterem. Tapi pang Wasti enda erpenulak. Pang Wasti enda la reh, erbanca mela iakap raja. Erkiteken mela iakap raja, e maka icakapkenna ras penasihat-penasihatna. Jenari nina penasihatna, adi sioge bahan enda, ia labo payo bage raja, adi permainsuri enggo erlajar-lajar nimbak katandu, janah adi berita permainsuri nimbak katandu e pagi seh man kemberahen-kemberahen kami, ntah pe seh man diberu-diberu i tengah-tengah kutanta enda, mulai me kari erlajar-erlajar ndehara nimbak perkataan perbulangenna, bage me sanga si ndai percakapen. E maka sue ras usul penasihat-penasihat, ntah enggo banci daramindu e raja si nguda-nguda si deban, si mejile merupa nggantiken Wasti jadi kemberahenndu. Enda awal mulana Ester terpilih. Jadi lit piga-piga ipilih si nguda-nguda si mejilena i kerajaan Persia. Jenari sada tahun e persiapen, enggo ipilih si Hagai me diberu-diberu si mejile, si nguda-nguda si mejile bas kuta e. Sada tahun ibere man, ipesikap panganna, iatur gelah tuhu-tuhu mejile, e maka ibaba ku adep-adepen raja. Bage ka sanga si ndai sistemna. Janah arah pitu si ibaba, Ester ngenca si ngenana kal ate raja, em kedungenna erbahanca Ester enda enggo jadi kemberahen, jadi permainsuri i kerajaan Persia. Si pelimaken, inti ceritanta enda e me peran Ester selaku kemberahen si aslina e me kalak Jahudi i bas nelamatken bangsana, ntah pe kalak-kalak Jahudi si tading i Persia, erkiteken tupung si e lit Haman gelarna, e me perdana menteri si iangkat raja, si ersura-sura engkernepken kerina kalak Jahudi si lit i kerajaan Persia. Kai erbahanca turah ukur Haman lako munuhi kalak Jahudi? Enda me masalah sepele. Dendam Haman man Mordekai, erkiteken lit sada perintah, lit sada ketetapen raja. Enca iangkatna Haman jadi perdana menteri, iperintahkenna maka ise pe harus mehamat man Haman. Ise pe harus mehamat man bana. Janah mungkuk ku adep-adepenna, asal Haman mentas kerina kalak harus mungkuk. Bage. Sanga si ndai inikmati Haman me hal-hal si melekat man bana enda. Tupung kerina kalak mungkuk man bana nikmatina. Kepeken sekalak si tergelar Mordekai la mungkuk, e saja ngenca awal mula persoalen. Engkai maka Mordekai la mungkuk? Erkiteken aturen bas agama Jahudi, la banci kita nembah mungkuk man ise pe seakatan man Dibata ngenca. Tapi gara pusuh Haman ngidah Mordekai enda, sombong iakapna Mordekai enda, e maka dungna turah me dendam. Bage. Enda mbena-benana maka dungna Haman ngerana man raja, ihasutna raja, uga gelah sepakat raja mpedarat aturen, maka kerina kalak Jahudi si lit i kerajaan Persia ikernepken, erkiteken iakap la patuh man aturen kerajaan. Padahal nembeh atena man Mordekai nge ndai, tapi kedungenna turah ukurna uga maka la kerina saja kalak Jahudi bas negara enda kernepken. Bage. Si pepituken, i jenda me isadari Mordekai. Sanga enggo terjepit situasi, i je me isadari Mordekai maka Ester ngenca arapen terakhir bangsana. Selaku kemberahen, ia ipindo guna mbatalken aturen raja e. Enda tertulis bas pasal 4 ayat 1 seh 9. Tapi tentu ula sibayangken ya hubungen Ester ras raja bagi hubungen normal sekalak perbulangen ras ndehara. Enda raja. I bas jaman si ndai raja e enggo me ianggap dewa. E maka labo murah situhuna ngerana man raja mege. Gia si ngerana e me perbulangenna, ndeharana sendiri. I jenda me puncak perbeben Ester, erkiteken labo bagi si niukurken Mordekai murahna ngerana man raja. Apai ka ngubah keputusen si enggo ipedarat raja. Gia i bas posisi sebagai kemberahen, tentu Ester banci saja ibunuh. Bandingkenndu ras nasib Wasti, kemberahen raja si pemena. Gara-gara la nggit reh saja, langa sieteh kai penyebabna maka la nggit reh, da kam banci jadi lit perbeben, sakit kai si debanna. Ipindo raja ia reh, tapi la ia reh, e erbahanca gelar selaku permaisuri ntah pe kemberahen masap. Mege, da kam em kejamna raja i bas jaman si e. Jadi tentu latih nge akap Ester ngerana, harus nge putar Ester akalna uga gelah banci ia ngerana man raja. Adi sioge bas Pustaka Si Badia, labo banci sembarangen sekalak ndehara jumpa ras raja. Adina jumpa atena tuduh-tuduhkenna lebe bana, bage, tuduh-tuduhkenna lebe bana doh-doh nari, enggo pake baju permaisuri si mejilena kal. E pe, adi lalap langa iahkenna ku bas, labo banci ku bas. Enca ituduh-tuduhken Ester bana, oh, idah raja, merupa kal ndeharangku enda atena, buatna tongkat emas, dudurkenna lebe, maka enggo banci si ndehara masuk ku bas. Adi lang, banci bunuh. Bage beratna kal. Jadi ituriken pe maka Mordekai tek, maka Dibata labo mungkin pelepas bangsa Jahudi kernep. Janah Ester mula-mulana nari enggo itetapken Dibata jadi dalan guna nelamatken bangsana. Bagem pemahaman Mordekai. Tentu kam maka enggo banci jadi kemberahen e, lit nge sura-sura Dibata guna nelamatken bangsana. Bagem nina Mordekai ngerana. Bage. Jadi, gia adi sioge percakapenna i bas awal, lit kang situhuna keragun Mordekai, bicara la pe kam kari mereken penampat man bangsandu, lit nge kari kalak Jahudi si deban si nampati nina, tapi kam mate nge kari dungna, bage. Jadi lit nge semacam ketakuten bagelah i bas pusuh si Mordekai. Si pesepuluhken kedungenna Ester setuju erban pendekaten man raja, janah mindo gelah 3 wari dekahna kalak Jahudi erpuasa min guna mendukung ras menopang ia. Sioge bas ayat 12 seh 17. Enda me kekelengen Tuhan, latar belakang bahanta enda, maka masuk kita ku bas pesan kai si banci sibuat sue ras tema si ibereken gerejanta ndai, e me iangkat guna nampati. Mari dage siperdiateken piga-piga pesan si banci sibuat. Si pemena, i bas sisi Ester lebe. Kita la pernah meteh kai rencana Tuhan nandangi kita, adi siperdiateken kegeluhen Ester enda. Kita la pernah meteh kai rencana Tuhan nandangi kita. I bas iutusNa kita ku bas sada-sada ingan. Banci jadi kam kekelengen Tuhan si megiken kata enda. Langa tehndu kai maka kam ipilih Dibata jadi sekalak serayan Tuhan. Langa tehndu kai maksud Dibata maka pilihNa kam jadi sekalak pengurus perpulungen jabu-jabu. Langa itehndu kai rencana Dibata maka kam sekalak pandita iutus ku bas sada klasis, ku bas sada runggun, banci runggun si melungen, banci runggun si meriah, banci ingan si ndauh, banci ingan si ndeher, langa sieteh kai maksud Dibata maka kita itamakenNa ku je. Tentu lit maksud Dibata si mbelin maka atan kita ku bas sada-sada ingan. Si peduaken, i bas sisi Mordekai. i bas sisi Mordekai, la lit rugina erbahan si mehuli. Mordekai ngangkat Ester turangna sembuyak bapa si melumang jadi anakna sendiri. La pernah sekali pe isangkana maka anak angkatna e i bas sada paksa jadi satu-satunya harapen yang tersisa. Si peduaken, Mordekai pernah nelamatken raja arah rencana pembunuhen dua pegawena, Bigtana ras Teres. Adi ogendu pasal 6 ayat 2, dua pegawena enda pernah rencanakenna munuh raja, janah enda ibegi Mordekai, e maka ngerana Mordekai man Ester, ipersingeti Ester raja, dungna ibunuhna me, igantungna me Bigtana ras Teres. Sanga si e, la eteh raja maka Mordekai nge si berjasa nampati ia. Tapi kedungenna alu pengaturenken Dibata, kenca Mordekai hampir igantung si Haman, enggo sikapken Haman pe tiang gantungen man bana, la tertunduhken raja berngi-berngi ope Mordekai enda igantung ate. I je isuruh raja me pegawena ngogeken kitab sejarah kerna kerajaan. Je ibacaken pegawena maka lit sekalak kalak Jahudi gelarna Mordekai, ia erkusik man permaisuri, nelamatken raja arah sura-sura Bigtana ras Teres munuh ia. Jenari nungkun raja, kai dage enggo pernah sibereken man Mordekai jadi sada penghargaan man bana, langa kai pe pernah iban. Jadi kepeken terlambat penghargaan e ibereken, terlambat apresiasi. Gia bage, gia terlambat, tapi lit manfaatna. Kepeken i bas detik-detik hampir Mordekai mate, i je iinget raja kebujuren si pernah ibanna. Tentu kai pelajaran mate si ban, si dat. La lit rugina erbahan si mehuli, senina ras turang. I bas paksana pagi perbahanenndu si mehuli e lit gunana. Lit manfaatna, langa gia gundari. Jadi Ester ndai, adi Ester ndai pelajaran banci si dat maka kepeken lit sura-sura Dibata i balik kerina kejadin bas geluhta, termasuk Ester, ia jadi anak melumang, kedungenna jadi permaisuri, lit ka pe maksud-maksud Dibata, bage ka pe kita, janah i bas sisi Mordekai, la lit rugina erbahan si mehuli. Bahanlah, taburlah kebaikan sebanyak mungkin, i bas paksana pagi erbuah kebaiken e, je pagi maka datndu kai gunana kebaiken e, kebujuren e. Si peteluken, tokoh si peteluken e me Haman. Kai dage pelajaran banci si dat i bas sisi Haman? Posisi e me amanah kekelengen Tuhan, ntah kam si megiken siaran enda, ibereken Dibata bandu posisi-posisi tertentu bas kegeluhen enda. Kerina e amanah i bas inganndu erdahin, mungkin lit kebayaken ibere Dibata bandu, e amanah kerina e. Lit kepercayaan, mungkin kam ipercayaken memegang sada-sada jabaten sebagai posisi bas politik, sebagai posisi bas pemerintahan. Enda harus ianggapndu enda sebagai sada amanah. Labo posisi e jadi dalan erkuasa dingen rate-ate. Inikmati Haman keputusen raja, sanga si ndai reh nina raja, enda Perdana Menteri si mbaru. Kam kerina rakyat harus mehamat man bana. Dingen ise pe njumpa ras ia harus nembah mungkuk. Inikmati Haman e, enggo nikmatina isembah-sembah enda. Mungkuk kerina kalak adep-adepenna inikmatina. Hal sepele enda kepe dalinna bene rasa lalap. Hal sepele. Gara-gara enggo nikmatina kalak mungkuk man bana, janah idahna sekalak si tergelar Mordekai la mungkuk man bana, e saja dalinna erbanca ia merawa. Kinirawanna e mabaisa ia bene. Perkara sepele. Si seharusna la min ndai bagenda. Terlalu tinggi ia menilai dirina. Enda kan menarik adi ogendu kari bas pasal 6. Tupung si Raja Ahasveros nuruh pegawena ngogeken buku sejarah kerajaan jenari idatna cerita Mordekai pernah nampati ia, janah langa bo bereken kai pe penghargaan man Mordekai. I je i lebuh Ahasiweros me nina si Haman. Nungkun ia man Haman, "Kai kapndu si bereken penghargaan man kalak si pernah berjasa man kerajaan enda?" Iakap Haman man bana, e kap di terlalu tinggi menilai diri. "Aku ngenca si galangna jasangku man kerajaan enda. O man bangku kepe," atena. E maka reh nina, "Bereken pakenndu si mejilena kal man bana, bereken mahkotandu man bana, pedarat kuda kerajaanndu gelah inangkihina, gelah sipaweken ia bas jelma si nterem." Reh nina raja, "Adi bage, lebuh Mordekai, man bana nge penghargaan e." Mela kal iakap si Haman, terlalu tinggi menilai diri. Mela kal akapna sabap nembeh atena Mordekai. Jenari si peempatken i bas sisi raja. Kurang penandai raja ise-ise saja i bas lingkaren kuasana si mehuli ras ise si lang. E kap di raja, mon-mon enggo me kapna kerina naring lingkaren e mehuli, kapeken lang, lit nge kalak si memanfaatken kepercayaanna guna kepentingan-kepentingan pribadina. Jadi sieteh ras-ras kekelengen Tuhan, mbue pelajaran banci sidah jenda. Sebagai kalak si erkuasa kita, mungkin lit si megiken nats enda kari kalak si erkuasa kam bas pemerintahan, ntah bas perusahaanndu kam kalak si sangana memegang sada usaha, lit kuasa si mbelin bas kam. Hati-hati dingen metengetlah nandangi kerina kalak i seputar lingkarenndu. Banci jadi akapndu teman, kapeken lang. Banci jadi akapndu nampati kam, kapeken meneken kam. Jadi kekelengen Tuhan, lit piga-piga pelajaran si penting banci sidah jenda. Jadi sioge kari seh habis bahan enda, erkiteken kita seh ayat 17 enca, kedungenna Haman enda pe mate. Ipajekken Haman 20 meter ganjangna ingan nggantung Mordekai. Kai kin kata maka bage bana ganjangna pe, e ban dendamna, gelah terpuasken atena nembeh si berangkat dari persoalan sepele. Gara-gara kurang ihamati kapna ia, jenari irencanakenna munuh si Mordekai. Kapeken kenca iundang Ester raja ras Haman enda man, nungkun raja, "Kai dage atendu pesehndu man bangku, o kemberahen?" nina. I je ikataken si Ester kejahaten Haman, nembeh kel ate raja. Itadingken raja Perdana Menteri enda. Ban biarna Perdana Menteri enda ia mate, mbuh ia i bas nahe si Ester. Mungkin perjimpuhna ndai enggo ntah uga deba ban biarna ia mate, tertulihken raja, iakap raja ka ia melecehken ndeharana. E maka dungna iukum me, igantung me Haman i bas gantungen si ipajekkenna sendiri guna Mordekai. Luar biasa memang adi ngerana kita kerna kerajaan enda, intrik luar biasa kal i je. Jadi kekelengen Tuhan, bagenda me kuakap piga-piga pelajaran si banci sidat, saja inti si ipeseh gerejanta rikutken temanta, maka iangkat guna nampati, enda me intina, maka apai pe kam kekelengen Tuhan si megiken sermon enda, si mungkin iangkat kam, ipercayaken kam i bas sada-sada jabaten, i bas sada-sada penugasen, i bas sada-sada kepanitiaan umpamana, ntah jadi BP runggun, BP klasis, ntah jadi kai pe kam, kam iangkat e, ingetlah e, ipake Dibata e guna jalan man bandu nampati. Ipercayaken Dibata kam i bas posisi e, gelah posisindu e ipakendu guna nampati nteremna, reh teremna jelma. Enda me kuakap kekelengen Tuhan piga-piga cataten i bas kisah Ester, si bas ukurta sebelum sipeseh man perpulungen. Bagenda me, ola kam lupa guna tetap ngikuti siaran enda man teman-temanndu si langa meteh, jenari lit tanda lonceng i bas layarta, klik lonceng e gelah la pernah kam ketadingen siaran enda. Enda me kuakap kekelengen Tuhan, Dibata si masu-masu persikapenta kerina, Dibata si masu-masu kam.